Cadence Production li ye. Kisa? Oh, kisa? Frem la fer gro ane lekol, li. Li rive dan 14em ane, mo vwar la ti koumsa la. Vinn fer sel BMW an ti frem la. Ouh, anon vey, me se EDH pa bay kouran. Kounya la, matant mwen preske pa sere manze ankor. Paske ler li mete yo dan frizider, pa gagn kouran, bay yo osi, men. Mo pei ka fer moun mal, wi. Ou pa zwenn kob pou aste manze. Ou pa zwenn kob pou aste manze. Ka vwazinaz ou ta manz zot ti manze, yo pa bay kouran. Get. Pei a foke. Ala, poko gen fanm ki pase la. Ma di ma fer 14em ane, m rive dan 14em ane lekol. E apre sa, m pral dan fakiltatif, non, fakilte. M pral dan fakilte. Apre sa, ma fer bagay yo. Je suis. Pa konn moun ap dormi koumsa. Oh. Madam? Madam? Te di dan eta sa, moun. Bon, bon, li posib. Li anvi paske jan mo la la. Ni an servis, bon. Kanmem, se mision nou sa. Sou later. Bon, pou m ede l, m oblize retire sa ankor. Eternel ou, Eternel ou. Bon, eski si li te dan Leternel, li t ap koumsa? Bon, kanmem, mision pa nou sou ter a, se pou nou ede moun. Kanmem, n ap fer tou sa ki posib pou nou fer retourne sou ter sa. Pa pouvwar met la genyen. Pa pouvwar l ban nou pou nou ede moun sou ter sa. M panse ke li mem, mem l ap desann an sarz pou li fer madanm sa retourne dan ten pa l, pou li vinn servi l, port Bib Chan Desperans. Madanm sa, n ap pres ou lontan, me m panse ke dan moman sa mem, w ap wè ki pouvwar Leternel genyen. Ti fanm gro, gro bounda, men. Sa ki te met men dan pat kasav mwen. E li m bezwen rankontre la, m depoze franse sou li. Nan, m pa per, m pa per bagay. M rive dan filozof. Ok, ok, Trisha! Nou kontre zodi a. Wi, nou kontre zodi a, Trisha. Trisha, sa w fer m la? Ah, Trisha, ou fer m ap prese levanzil avèw. M te bezwen. Kounya la, m ap prese levanzil avèw. M ap di Bondie ap tounen. Nan prese, prese, manze a fret, Trisha. Kounya la, nan aswè dènie lè, vwazinn mwen fè m kado ti branch spageti. Lè m met ti branch spageti sa nan vant mwen, telman bouyi vant mwen, m telman gou kouri, mem nan kabann mwen pa ka dòmi. Levanzil rouz! M ap maske moun legliz. Manze lakay ou rete fret. Manze lakay ou rete fret, w ap maske moun legliz. Vie bagay. Ou pa fèmen bouch ou? Èske ou pa fèmen bouch ou? Ou finn pale? Èske ou finn pale? Èske ou finn pale? Ou fini? Trisha, Trisha. Mwen mande ou, èske ou finn pale? Wi, m finn pale, Trisha. Ok. Avan tou, mete fre devan non, frekan. Ha! Fre Trisha, chicha dor. Ok. Tande m bien. Ou gen kouraz, ou gen lafwa. Pou mwen, w ap vinn kanpe devan mwen, w ap di m konsa ke, o, m fè w pèdi manze, m fè w pèdi okenn bagay. Men ou pa wont? M pa ka di w frè, bon, fò m di w bien. Kon je ka gad, je Bondie ap gad ou. M panse ou ta pral site non, ou pa met frè devan l. M ta fout ou sèl kalòt la, Trisha. San sal. Konsa menm? Si se mwa te ou, so mas ou m tap mete dan figir pou mase dan lari a. Parski tou moun finn rekonet ou dan mandian. Mase mande moun. Ah, pito ti mase ak ou a, pito tou moun ta mande, wap mande. Olie wap pran nom Bondie epi pou wap fer afer pa ou. E Makoul, fo kone zie Bondie ap gard ou. Ki ti pa pou pa fer. Avan ou fer m pran baton, m tap sers ou m pa ou. Ou fer m pran baton. Ou konn kouma m pran baton an? Ena de medam. Mo krwaz yo sou rout mwa, mo kanpe yo. M al prese yo levanzil, yo koumanse tande m bien prop. Apre sa, yo mande m, "Nan ki legliz mo mase?" Mo di, "Nan legliz Dikris Gro Ponyet." Yo di, "A, se mem voler a." Parski gro voler te, ki krwaze yo sou rout yo, ki finn prese levanzil, li mande pou fer ofrann. Oh, se mem voler a. Yo trouve bat mwa. Anba baton m kouri, anba baton m sove. Trisha. M al pran refizye. Pa met do, Trisha. Apre, respek tou, e ki voler a? Moman sa mem, wap leve. Leve! Leve, madam! Isi. Amen. Amen. Sa. Ou pa konn kies. E m krwar ki wap etone pou wè kies ki vinn ed ou. Kouma santi ou? M pa wè kies, non. Ou pa wè? Bon, m panse ki Leternel ap fer, parski se mem limem ki koumanse, li ap fini. Ok? Li ap fini. Kouma santi ou mem? Kouma santi ou? Bon, eski sa ou ena la ou dlo, wi? Parski m pran sant kleren la anpil. Bon, m pran sant kleren la, si ou pa gen lot moun la avek ou, te ka al lakaz ou al donn ti dlo pou ou? M pa gen dlo la, non. Ou pa gen dlo la? Se kies? Leternel ap ba ou limier pou kapav wè kies. Frer? Ou pa bizin etone. Ou pa bizin kriye, madam. Ok, ou pa bizin kriye. Ou pa bizin kriye. Leternel fer bagay li yo jan l vle, ok? Ou pa bizin kriye. Petet se mwayin sa l pase pou l kapav zwenn ou. Parski lavre lor, li bizin ou. Li fer tou mwayin ki posib pou l pran moun li bizin. Ok? Mersi, frer. Ou pa bizin kriye. Leve, mont, leve ater. Al sers, sita sou sez ou. Pito. Mersi, frer. Pa bizin. Ou te vinn wè? M te pase wè. Parski ou kone, travay la, fok nou fer l tou kote. Parski Leternel a la resers. M pa konn sa m te gen la, non. E la m te chita, wi. Bon. Epi mwa, mwa tonbe, wi, m pa konnen, non. Bon, Leternel fer bagay li jan l vle. Petet se mwayin sa pou Leternel vinn sers ou. Parski l ap rel ou lontan. Parski m dan lari a, m ap bay parol la. Leternel pouse m pou m vinn zwenn ou. Wi. Ok? Pou m vinn ed ou, parski li dir mwa an difikilte. Li voye m pou m vinn ed ou. Mersi, frer. Mersi. Me, kisa ou deside fer mem? Pa bliye ke nou dan dernie tan la, wi. Wi. Parol Bondie yo preske finn epwize. Trisha, Bondie respekte ou, kies ki voler a? Ou mem ki voler a, ou pa wont? Hey! Ti Risha pa per m. Ti Risha pa per m. Avan ma pale, vire fas ou. Ann pale non. Si zot pa sers, si nou pa kwer vre, vire zot, vire. Me Ti Risha, mwa mem, mwa mem, Ti Risha. Non. Pou mwa mem la. Non, ah. E san ont ou ye, e san ont ou ye. Ou pa gen ont. Ou pa ta ka ont, non? Ou pa ont pou mase mande moun yo ofrann dan lari? Ou pran, ou fer moun pa ka tande parol Bondie, fer moun pa kwer dan Bondie. Bon, m poz ou kestion, a kies m ap travay? E pou kies m ap travay? Pou kies w ap travay? Pou Bondie m ap travay. Pou Bondie w ap travay? Wi, fo m touse. E pou kisa m ap mande ofrann la? Eben, kalm. Kies k ap peye ou? Bondie k ap peye ou, oubien lezom k ap peye ou? Ou konn Bondie vinn sou ter pou l peye moun? Eben, ou konn Bondie konn sign sek? Si w ap fer l, fer l bien. E si e non Bondie w ap pran pou manze, pa sa avem. Malediksion ap tonbe sou ou, m garanti. Pa sa avem. M ta renmen Bondie pull up kounya, wi. M ta renmen Bondie pull up kounya, pou se pa nou, nou fò prale. Gade, bon, m di ou, pa site non Bondie avek bagay pull up, wa. Wi, si l pull up, bagay pull up, wa, kite l pou ou mem avek lot frer, tet zonn. Sak zour, sak zour m ap priye Bondie pou l pull up. Pou wè vie bagay tankou se pa dan lanfer nou prale. N ap kite manze sou tab pou nou jete, mwen mem m ap ret grangou. E koumsa nou ye. Bann levanzil rouz. E ou mem, ki kouler ou ye? Oh. Kouler to soulie, kouler ker ou, wi. E bann drol, ou tro gran gou. Oh. Fo pa met lid sou kas manze moun tou. Oh, oh, oh. Ou ka mouri vant anfle, wi. Ou ka mouri vant anfle parski ou tro visie. Ou ti soufri trop. Ou pa ki mo pull up? Bon, poz ou kestion, Ti Richard. Bon, poz ou kestion. Bon, poz ou kestion. Mete fre devan nou. Mete fre devan nou. Bon, poz ou kestion, frer Ti Richard. Ha. Frer Ti Richard. Atann, poz enn kestion. Ti semiz sa, enn sel ou gagn ladan. Sa pa gard ou. Sa pa gard ou. Mem ki mo te gagn enn sel la, li te fer 1000 an santan sou mwa, se pou mwa li ye. Mo pa vole, mo pa vole. Dayer, mo pa pral vole. Enn sel la ou gagn? Wi, Bondie ap sanz li pou mwa, ler li kapav sanz li pou mwa. Kit li sou mwa. Oh, papa. Pa fer tripotay, sa pa gard ou. Kit li sou mwa, kit li fer 1000 an santan sou mwa, kit li sou mwa, sa pa gard ou. Sa pa interes ou. Ti Richard. Enn bon frer, me, enn bon frer, me ki... Enn bon frer sipoze mars ar enn sel semiz, enn sel pantalon, pou ap marse bay levanzil kay moun. Enn bon frer, me ki, si te, vie bagay. Si te ou serviter te vre, ou ta pran sou mwa, ou ta pran aste l enn lot kote ban mwa, pou mo sanz li. Oh. Pou mo sanz li. E pa pale, e pa marse pale mal. Sa pou mo fer, sa pou mo fer frer la. Mo pa bizin nanye, non, kont malediksion sa, mo pa bizin, non. Ah, kenbe kont malediksion pou kont ou, pou manze pou kont ou, parski ler ou peye, mo pa pral peye avan. Ti Richard, met ale. Ti Richard, met ale. Ou pale dan tet mwa trop, Ti Richard. Ey, ou sonze bagay mo t ap dir ou avan yer a? Ki bagay? Istwar mo t ap parl ou de ti pitit lan, ti pitit lan. Ti pitit, ti pitit. Nou telman pale de koze. Ah, gade, mo pa zame kapav rapel mo non ti pitit sa, wi. Sa, Maril la. Ah, sa ki fer aktialite dan zone la? Hey, pitit sa, pa revinn sou size sa avek mwa. Sa, tifi a, wi. E pa neg la, non, ok, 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 ok. Tifi sa pou rakonte mwa enn seri istwar ou mem. Yes. Ok, ok. Mo pa zame kapav sonze non. Ah. Me li te detay sou mwa. Mo te zwenn li, li tonbe ater. Ah, li tonbe ater? Pou kiyes? Li ansent tou? Kite m di ou non. Ah, explike mwa. Li gagn ler soti, te rankontre avek neg la. Neg la ba l move zan. Maril la, wi, an parlan de... Wi, sa li ta pral tiye tet li pou li la. Waw, li ta pral ba l move zan. Kounya la, ler l kontre l, e neg la finn ba l move zan, kounya l kontre avek enn lot zenn garson, gagn enn diol so. An alele? Enhen, diol so a gagn ler ba l verite. Ler m vini, m zwenn ti pitit la chita ater a. Ler m leve, ti pitit la, kounya la ap rakonte, m ap mande l kisal gagn. Pitit la finn ti chita. Ou kone moun koumanse granmoun, pi parol sa mande sez. Pitit, jan m ap di ou la, epi ti pitit la vini, li koumanse explike. An, an, pandan ke m ap explike ti pitit la, la, epi pandan ti pitit la vini, li koumanse explike m, kounya m ap poz li kestion, kisa ou gagn, kisa ou gagn. Kounya la, li di m se enn menaz li gagn, menaz la. M di, me kiyes ki menaz li a? Kounya se ler m poz li kestion. Li vole gramer a. Bon, m pa konn kiyes. Li gagn enn ti tripotay lang long ki gagn ler te vinn di l mari a gagn enn neg, de neg, de fanm, trwa fanm, kat. Radot sa, m pa ti kapav kontrole si se neg, si se fanm, li te di l, parski m zwenn tifi a ater a. Oh, ker fer mal. Kounya la, se ler m vinn di koumsa, se pa tifi madanm, se pa ou mem ki te tiye tet ou pou manman la. Kounya m di, ki jan manman rele, li di manman rele madan Depli. Bagay sa, mwa, ya telman nou tripotay. Ou pa sa ou mem non, ou pa... Gad jan neg soumoun, misie. Ah, koman, soumoun, soumoun, pa enn bagay mwa, de moun tripotay, m pa vle wè mwa mem. So mouch avè, en? An mouch avè mie, mem pi mal ki enn mouch. Ou pa ka antre soumoun koumsa ou vinn poze. E vinn ou et la. Fini konversasion, finn pale, finn pale. Ou wè jan moun malelve, bon, bon la. Finn pale. Mwa, ok, met m dan konversasion an tou. Epi tou, bann m di ou enn dernie bagay. Ou a fer mandian la, ou a fer prese levanzil, ou a marse avek ofrann, ou a marse fer ofrann dan lari a. Ti Richard, enn fanm m ap tann vinn la, e. Apre sa? Ti Richard, enn fanm m ap tann vinn la. Si li wè sel ti semiz sa sou, si li pa, m pa vle pou fanm kone avan m zanmi. Dayer, ou a zame fre. Apre sa, li pa bon pou ou. Ou ap pey sa ser. Ou ap, koman ou di bagay la? Enn blofer ou ye. Papa, pull up non, pull up non, pull up sou later non, pou wè si vie bagay sa, e pa nan lanfer. Kite sa, Ti Richard, ou sou ker m, Ti Richard. Repanti, tande, repanti. Ti Richard. Repanti, konverti. Ou sou ker m. Mwen sou ker ou kanmem, me ou ap vomi m ater. Apre tou, kom se enn fanm, ou... Si m ta vomi ou ater, Ti Richard, m ta pito tounen chien, tankou jan Exode 17 te di, chien an vomi koson an, manze l, chien an finn vomi l, manze l. Ah, m ta manze ou ankor, Ti Richard, pou vinn sou ker m ankor. Ou fer sa sak zour. Antouka, kom se enn fanm, ou ap tann, kom mwen, ou a kenbe sa, ou a ba li. Ay! Ah bon, non, masisi, Ti Richard. Sa ou fer m la? Ah bon, mon frer? Mwen di ou kenbe sa pou bay menaz ou ap tann, me sa m di ou, wi. Hey, Ti Richard, eskize m. Mo di met pull up. Vot sa, sa, nan peyi a, ou met pull up. Masisi a, madivinn pran peyi. Oh, papa, pull up non. pou vinn pran ou, fout ou dan letan dife. Eleman, sa ki fet? Anform, anform. Ou konverti deza? Ah, mo pankor fer non. Gad ou tete, misie. Gad ou tete. Kouma ou pankor fer la? Oh, mo pankor fer, mo pankor pre pou sa. Te kouma, ou pa tande Bondie pull up sou later? Ou pa fout tande sa? Kan Bondie pull up la? Baz, konverti pou konverti. Fout zenou ater. Fout zenou ater. Oh. Fout zenou ater, fout preso. Yo al fer mo konverti, pa fors mwa tou, non, me. Ah! Ou pankor konverti? Non. Fout zenou ater, mo priye. Kouma fout zenou ater? Fout zenou ater. Kouma fer sa? Fout zenou ater, mo priye pou ou. Kounya levanzil la. Oh, a goume bay li kounya la, bos. Oh, papa. Yo! W ap bay moun nan levanzil, li pa vle pran. Oh, papa, pull up sou later. W ap vwar la, w ap bay levanzil. Sa m ap fer? W ap vwar la, w ap bay levanzil. Pa gagn bous sou mwa tou, non? Kisa? Ou tande? Pale anpil, pale anpil avan, paske tet la fer mal. M pa konpran nanye. Mwa, m di ou. Bon, ok, taler. Ou wè sa w fer la, ou fer tet la eksite. Swa w fout zenou ater, m priye pou ou, oubien m fout rale zam. Oh, non, ou pa bizin tou, ou met ban mwa levanzil la, papa. Ou met ban mwa. W ap pran. Wi, m ap pran. W ap pran. Wi, ou met ban mwa. Ou gen lafwa pou pran? Oh, m ap pran. Pa dir m fors ou non. Ah, ou pa fors mwa. Oh, oh, papa. Oh, priye mwa. Mersi Segner, ou fer m resi konverti enn moun. Segner Die Tou-Pwisan, m konn w ap pull up sou later tre biento. W ap pull up, vini, w ap vini sou later. Eskize mwa. Ti Richard, frer Ti Richard, pa di pull up. W ap vini sou later tre biento. Me Segner, ti grenn frer sa, ler w pull up, tou pre w al dan paradi avel. Li obeisan, li obeisan anpil. Segner Die Tou-Pwisan, tounen. Pull up sou nou kounya. Kounya. Alelouya. Kounya. Amen. Amen. Oh, ok, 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 amen, amen. Frem, Bondie avèw. Mersi, frer pam. Bondie avèw, tande, frem. Kenbe konsa, tre inosan pou Bondie, ler Bondie pull up sou later, ler Bondie vini, ler Bondie vini pou lala, tande. L ap pli bon pou ou. Si w soti dan sa ou ye la yo. Paske ou wè, malgre ou tonbe la, younn nan sa ou gen la, younn pa ka ede w. Paske tout sa yo se imaj taye yo ye. Leternel di se sel li menm pou yo adore. Mersi, frer. Mersi. M ta swete malgre tout desepsion ou te pran, gade Leternel voye w la, epi se ou vinn delivre mwa. Si ou t ap gade imiliasion m te ba ou, desepsion. Ban m di w yon bagay. Ou pa t ap tounen la ankor. Pwofet ansien yo te pase plis pase nou. Mwen menm, sa m ap jwenn la jodi a pa anyen devan sa yo te pase. Men, tou senpleman, m swete ke ou vinn jwenn Leternel. Ou wè sa m di w la? Wi, frer. Leternel bezwen w. E m santi yon pouse ki montre m ke zanj yo gentan ap tann ou la. Yo ap tann ou. Ok. Paske liv lavi a ouvri. Wi, frer m. Yo bezwen met non w nan kaye a pou ler yo fè apel nan dernye tan yo. Wi, wi. Men kisa w ap fè jodi a menm? W ap tou pran Leternel jodi a la menm? Eski w ap resevwa l? M ap reflechi, cheri. M ap reflechi. Ou konnen nan reflechi, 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 pawol yo ap fini? Non. Paske si w, tande frer, si w ka vinn jis la, malgre tout desepsion ou di, bon, pase wè m, epi pandan w pase wè m nan, epi w jwenn mwa ater a. Leternel gon plan pou mwen. Men Leternel voye w met fwa. Men, ban m yon ti tan pou m reflechi. Eski w konn tan sa w ap pran e tan Leternel ka tou retounen nan tan an? Li ka twò ta pou ou. Non. M konnen ke Leternel ap tann mwen. M rete kwè ke l ap tann mwen. Men, vinn jwenn Leternel. M gon mision pou m akonpli. Lè m finn akonpli l, tout mision ou kapab akonpli, m al bay Bondie ti res la. Leternel kapab akonpli tout mision pou ou. E poukisa nou touzour finn perdi tout tan nou deor a epi n ap fout ti res bay Leternel? Ou pa wè lè Leternel ap ban nou egzanp, l ap ban nou yon mango, son mango an kè l ban nou. Si l ap ban nou yon papay, son papay an kè l ban nou. Men poukisa se ti res ou touzour ap fout bay Leternel? Vinn jwenn li. Se li menm ki di, "Vinn jwenn mwen jan w ye a. M ap pran w, m ap refer w, m ap fer w moun mwen vle pou w ye." Pa, e madanm, pa mwen, pa mwen. Li sanble li. Li ke sant fey. Oh. Ah, li ke sant fey? Se sa, non? Li ke sant fey. Enben, ok, sa vle dir, e malfekter m ye. E pa enn problem. Ah, n ap fer tripotay sou madanm Stardens, sou madanm Deplime. Wè sa, m pral di Stardens sa. Non, ou menm. ki te mele deryer. La, di Stardens sa, ki te mele. Eh bon, ok, pa gagn problem. Ou sa, fo nou krwaz Stardens kanmem, misie. Li te di tifi a sa. Jan moun nan kay li mem. Mwa mem, pa tripotay, non, pa vle wè tripotay, tripotay, pa vle wè. Bouch kalalou. Bon, ou mem ki pa tripotay, ki sa? Gade, gade. Gad figir non, li reme sa, bouch kalalou. Bouch kalalou? Ah, me bon, di, ki sa ou, sa te di tifi a la? E te ou mem ki te parl a tifi a? Mwa mem, non, pa bizin kone, pa tripotay, pa. Ah, me leve kote mwa. Leve kote nou, tripot, leve kote nou. Nou pa finn pale. Ale non. Nou pa finn pale. E si ou t ap antre ladan, nou te ka chita la. E pou sa nou tripotay bor isi, en? E ou mem? Nou pran gard la nan men ou, ou ap kriye? Mwa mem, zame tripotay, pa. E retire kor la, tande, moun bizin pale, pale. Ou gade, retire. Deplas kor la. Toner, retire kor la. Oh, ti neg la tou nan. Leve la, wi, m di ou. Ah, na pa. Leve, m di ou, leve la, leve la. Bon vie kalmason, ki te. Ala pa konn kote ou pran la. Kom finn priye pou ou kounya la, ou oblize banm kob lakolet la. Oh, kob lakolet la. Pa problem non, frer pam. On gro bagay ou fer mwa la. Fason m priye pou ou, al nan siel ou ale direk. Ou met fer peche, valer peche ou ka fer. On gro bagay ou fer mwa la, frer pam. Depi m finn priye pou ou koumsa, al nan siel ou ale, m gentan di Bondie pou vini pull up, pull up. Ouh, lò pull up nan siel la, non, frer pam. Ok, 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 ok. Ok, garson, ok, garson. M arete. Ou met ale, wi. Ok. Ou met fer valer peche ou ka fer, paske m gentan fer priyer pou ou, depi Bondie vini la pull up avèw, tande? Mersi. Ok, vwala, gran frer. Zanmi, atann, pou Ti Richard di m pa bay levanzil. Pa bay levanzil. Atann, Bondie pull up, pull up, Bondie pull up, li pran tenten sa la nan paradi, sa la l fer avèl. La l fer biskay, e l ap manze ti pom, li pa bay zanj yo. Afer 500. Moun ap di m pa ramase dim, pa ramase lakolet. Bondie di bay 10 pousan nan tout sa ou genyen. Nan Romin 14, verse 17. Bondie! Ban m preche, m fer kob. Bondie pull up sou later! Oh papa, lè l vini, l ap ramase tout zagribay yo, l fout yo nan lanfer. Dwat. Ebien, frem nan, mersi, ou met ale. Pa inkiet ou. M ap reflesi sou sa. M ta swete ke ou pa perdi tan, non? Wi, mersi. Swete ke ou pa perdi tan, madam. Wi, mersi. Ok, madam? Wi. Swete ke ou pa perdi tan. Mersi, cheri. Mersi. Bon, mwen va rete. Mersi anpil, wi, frer. Paske travay la, fo m kontigne fer l. Wi. Fo m kontigne chèche lot moun. Mwen al fè on ti kouche. Kouche, fè on ti repoze w. Wi. Epi fè on ti benyen tou pou kapab, paske ou konnen ou pye atè. Wi, mersi. Ebyen, nou va rete non, madam. Ok, frè m, ok. Letènèl ap tann ou. Mersi, wi. Dakor. Ok, mersi, frè m. Alor, koze, sa frè a vinn di m la. An, pou m rete konsa la, m ap konjire on mò ki lakay mwen, pou l al fè on travay pou mwen. Li souflete m, epi pou m kite sa konsa? Madan Deplime? Gade, ou fout mouri 77 fwa. Figi pa m non, Madan Deplime. Madan Deplime gilè pa konn non l ta bay chien. Li bay zenn ti zonbi an m gen la. Se on kalot wi li ban m nan figi m. Ey, e pa nou fout kite m tonbe nou menm? E pa nou kite m tonbe? Mwen menm wi. Manbo Kawol tonbe. Frè, m tande sa w di m nan, men m poko ka fè volonte a. Paske mision m nan fò m ranpli l. Madan Deplime ban m souflèt. Al kot linèt mwen te. Madan Deplime mouri 77 fwa. Tou dwat nan lanfer. Au nom du Saint-Esprit de feu, Seigneur la croix. Seigneur, pull up sou later. Oh, amen, amen, oh, shikalamata. Oh, kite l vini. Shikalamata de shakala. Oh, pull up sou later pou vinn dèyè pitit ou yo, pitit ou yo k ap fè bien sou later. Lè w finn priye, yo ba w kòb, dim, lakòlèt. Tout tenten k ap bay, y ap fè chicha moun. Y ap manje, yo pa bay moun pran, yo fout yo nan lanfer dirèk. M konnen se on Bondie w ye, on Bondie tout bon. Ou te gen pou vini, w ap tounen ankò. W ap tounen sou later. Oh, amen. Fò m al chache on kote ou baye m vre. Oh, amen. Seigneur, ou di nan vèsè m pa sonje a. Ou di nan vèsè m pa sonje a, pa gen moun ki fè bien ki p ap rekonpanse bien. Ou dir koumsa, fwa moun yo bien ranze kor yo pou lor tounen pou al avek yo. Oh, amen! Frer pam.